Geutanyoe nyang na media, maka bicarakan kebaikan, tulislah yang baik-baik. Geutanyoe nyang na media pun, na Facebook, na macam, na nyoe, na jih. Maka tuleueng teumuléh, peugah beubeutôi. Bantulah agama Allah. Bantulah dakwah Rasulullah. Dengan kemudahan nyang na bak geutanyoe, Allah Taala geuyue catat ata nyan mandum bak malaikat. Tidak ada perbuatan, tidak ada perkataan, tidak ada sikap yang geutanyoe jalani dalam dunia nyoe kecuali semuanya tercatat dalam buku catatan para malaikat. Nyang nan ureuëng nyang ka geubri iéleumé lé Allah, adak tacaci, tamaki, tabenci lé geutanyoe, gobnyan nyang ka geuteupeue nyan teutap geupeugah. Kenapa? Karena banyak perintah, rayeuk that perintah dan le that perintah kepada ureuëng nyang ka teupeue beugeutém peugah. Kon galak jak uroh buet geutanyoe. Tetapi karena geuyue uroh lé Allah, amar ma'ruf nahi mungkar nyan kewajiban bagi siapa pun. Ubé-bé muphom dum na tapeutrok. Balaghul anni walau ayah, kata Rasulullah. Sampaikan kebenaran, walaupun itu cuma percuma. Bacut nyang tateupeue lé geutanyoe, adak bacut nyan wajéb peugah. Apalagi yang bermasalah dengan kehidupan geutanyoe dalam dunia nyoe, kehidupan utama teuh. Ata nyoe meutauhid dengan Allah. Bék lé geutanyoe tameurunoe cara seumayang tok. Bék lé geutanyoe tameurunoe cara puasa tok. Bék lé geutanyoe tameurunoe cara boh jakeuet mantong. Sedangkan soe nyang peurintah seumayang, soe nyang peurintah puasa, soe nyang peurintah boh jakeuet, hana taturi lé geutanyoe. Nyan maka sia-sia. Sia-sia udeb teuh. Karena lé ureuëng nyang ka muphom-muphom, nyang ka neubri iéleumé lé Allah, neutitip iéleumé, nyan ureuëng nyan meurupakan wadi'ah, keupeurcayaan, amanah nyang geubri lé Allah keupada ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh geujak mita iéleumé, geujak beuet. Watée geuwoe meugato treuk deh, ka hanjeuet lagée nyoe, hanjeuet lagée jih, hanjeuet meunoe, hanjeuet meudeh. Padub gaji bak geupeugah nyan, meusiribée that, bahkan péng droe geuhabéh. Tetapi demi agama, wajahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Hana perhitungan ata nyan. Hana jak meuhitong ngon agama Allah. Sabab Allah Taala geujok syeuruga keu ureuëng nyang hana meuhitong. Meunyoe gadoh takira-kira, dub noe lôn ka kujok, dub seukian, dub pulan, dub pulet, Allah Taala hana geupeubloe nyang geujok keu geutanyoe. Pakon geutanyoe uroe nyoe tajak meuhitong deungon Allah? Bék salah. Meunyoe teuka di salah, maka salah selama-lamanya. Meunyoe salah ma, salah yah, aneuk-aneuk nyan salah. Karena na neupeugah dalam hadis Rasulullah, peue neupeugah lé Nabi, "Fawailul lil alim, fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu." Na ureuëng alim, óh watée geudhôt geutanyoe bak han tatem peubuet nyang beutôi. Nyan bék tapeubungéh droe teuh, tapi berterima kasihlah. Syahra geuh keu geutanyoe kon, keuluwarga neuh kon. Tetapi ureuëng nyan geukirém lé Allah, lagée geukirém Nabi Muhammad baroe jih lé Allah keupada ureuëng Meukah. Lam kawan awak Meukah nyan na syahra keu Rasulullah. Lam kawan awak Meukah nyan kon keuturonan Nabi, le bansa Yahudi. Tetapi Allah ka lheueh geupeuteuntée, geukirém Nabi Muhammad kon untuk saboh suku. Allah ka lheueh neubri beurita, neuutus Rasulullah bukan untuk satu negara, tetapi untuk seujagat alam raya, keu mandum manusia nyang na dalam dunia. Bahkan jangankan manusia, trok bak binatang mandum, nyan binatang nyan dimeuseulaweuet keupada Nabi Muhammad. Peugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas basyiran wa nadhira, walakin aktsaran nas la ya'lamun." Hana pandang bulu. Kon hana geukotak-kotak lé Allah. Oh, teuh nama manusia nyang tinggai dalam donya nyoe lheueh trok Nabi Muhammad mandum wajéb teurimong. Wajéb lé Allah menerima aturan Allah, wajéb peutauhid Allah. Sehingga lé ureuëng nyang ka neuwoe-woe u gampông, gurée-gurée tanyoe, ulama-ulama geutanyoe, al-ulama warasatul anbiya. Lagée cara Nabi peugah meunan neupeugah hana geusok dan hana geubicok keupeuntengan bak peugah ata nyan. Meunyoe teukeudi na ureuëng lheueh geupeugah gobnyan geulakée ongkoh bagi hak geuh. Ngon ka geupeubloe agama bagi geutanggong jaweueb keudroe geuh deungon Allah. Adakah boleh mengambil upah? Bak tapeugah agama jeuet cok ongkoh, jeuet. Aléh pih kon talakée ata geujok lé Allah. Nabi Muhammad jameun geumuprang, para sahabat jameun geumuprang. Bék meukat tatudoh ju lé geutanyoe. Bék meukat tapeugah ju lé geutanyoe, muphom that. Tatuoh han. Óh watée tapeugah haba tanyoe, sang-sang. Cit tanyoe nyang na muphom agama. Igob hana muphom. Ci baca lé dalam Al-Quran. Dubna jatah Rasulullah watée lheueh muprang. Jatah Nabi limong boh bahagian, seperlimong daripada harta ghanimah, jatah Rasulullah. Soe jok? Allah. Nyang leubeh bak nyan geujok keu ureuëng muprang. Nyang leubeh bak nyan geujok untuk keumaslahatan agama. Ka lheueh geukotak-kotak lé Allah Taala dalam Al-Quran. Geupeupah lé Allah Taala geuyue dakwah bak Nabi Muhammad? Hana. Teutapi lagée neupeugah lé gurée bunoe, lagée neupeugah lé ureuëng syik geutanyoe bunoe, óh watée ban na-ék, peue neupeugah dalam ayat nyang neubaca bunoe, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard." "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Hak geujok lé Allah. Ata Allah Taala jok hana masalah. Aléh pih ata nyan hana geulakée. Maka lé geutanyoe bék asal komen, bék asal tapeugah. Muphom that deungon catatan tulisan geutanyoe meudapat menyempitkan agama. Tanggong jaweueb deungon Allah. Soe nyang na media, maka bicarakan kebaikan, tulislah yang baik-baik. Geutanyoe nyang na media pun na Facebook, na macam, na nyoe, na jih. Maka tuleueng teumuléh, peugah beubeutôi. Bantulah agama Allah. Bantulah dakwah Rasulullah. Deungon kemudahan nyang na bak geutanyoe, Allah Taala geuyue catat ata nyan mandum bak malaikat. Tidak ada perbuatan, tidak ada perkataan, tidak ada sikap yang geutanyoe jalani dalam dunia nyoe kecuali semuanya tercatat dalam buku catatan para malaikat. Watée ka na ureuëng peugah, nyan kon geujak cok laba. Watée na ureuëng pakat geutanyoe untuk jak beuet, geutem tampong aneuëk geutanyoe, beuterima kasih. Karena Allah Taala ka neubantu geutanyoe, geukirém ureuëng untuk geupeuseulamat geutanyoe. Nyang ata nyan mandum untuk geupeubeutôi makna udeb tanyoe beutamu-udeb deungon kalimat tauhid. Akhir daripada kalimat la ilaha illallah, padum goe nyang takheun, bak ujong geuyue kheun sigoe, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatun haqqin alaiha nahya wa alaiha namut wa biha nub'atsu. Insya Allahu ta'ala minal aminin bi rahmatillahi wa karamih. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifatak." Ka hak tabeuet jaroe tameudoa, ata nyan bék tuwoe teubak tabaca. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kalimatun haqqin alayya alaiha nahya. Ya Allah, di ateueh kalimat tauhid nyoe lôn udeb. Wa alaiha namut. Beuneupeumaté lôn deungon kalimat la ilaha illallah. Wa biha nub'atsu. Deungon kalimat nyoe, ya Allah, lôn teubiet dalam kubu. Wa biha nudkhilul jannah. Deungon kalimat nyoe, ya Allah, neupeuizin lôn, lôn tamong dalam syeuruga. A'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Lheueh tapeugah, "Ilahi anta maqsudi." Ya Allah, tujuan udeb lôn lam donya nyoe ka lôn teurimong udeb nyang neubi lé Droen, ya Allah. Ka neupeulahé lôn dalam donya nyoe, ya Allah, alhamdulillah. Ka neubri keuseumpatan keu lôn, lôn duek dalam donya nyoe, alhamdulillah. Cita-cita lôn cuma saboh, ya Allah. Lé lakoe lagée nyan peugah, lé peurumoh meunan peugah, lé aneuëk inong agam tanyoe mandum lagée nyan geuyue peugah. Peue geuyue peugah? "Ilahi anta maqsudi." Ya Allah, Engkaulah tujuan hidupku. Nyang ka jeuet bék meubalek niet geutanyoe trok keunoe. Tabeudôh tajak keunoe donya nyoe óh watée geupeulahé lé Allah. Talakée izin bak Allah Taala beulahé tanyoe u donya nyoe. Geutanyong lé Allah, "Keupeue kah kalakée jak u donya?" "Ya Allah, aku datang ke dunia ingin mencari apa yang telah Engkau simpankan di dalam gudang dunia." Peue teuma nyang lôn simpan dalam gudang dunia? "Wa ridhaka matlubi." Siang dan malam aku tak akan pernah berhenti daripada mencari ridha-Mu, ya Allah. Di mana ada ridha-Mu, maka langkahku akan ringan datang ke sana. Tanyoe hana teupaksa, syedara meutuah. Maka tameuratéb beujai ngat jeuet keu ubat até, peugah ngon babah akui ngon até. Óh lheueh nyan buet geutanyoe beuseusuai ngon ratéb. Wa ridhaka matlubi. Ya Allah, lôn mita bu, lôn mita péng, lôn mita pakaian, lôn mita keuhidupan dalam dunia nyoe. Kon untuk donya, ya Allah. Tapi lôn mita tanyoe untuk lôn mita ridha Droen. Lôn mita nafakah, lôn teubiet beungoh, lôn woe seupôt. Untuk lôn bi aneuk bu, aneuk peurumoh lôn. Lôn bi nafakah keupada aneuk lôn. Lôn bi nafakah keupada peurumoh lôn. Aku mencari ridha-Mu, ya Allah. Ya Allah, neubri keu lôn sesuatu nyang Droen ridha. A'tini mahabbataka, neubri keu lôn nyang neugalak lé Droen. Bék neujok keu lôn ata benci Droen. Peugah bak Allah, bék gadôh tatanyong po nyoe, tatanyong po jih. Baroe jih tanyoe sang hana hék udeb. Watée ka na péng ka susah. Watée gohlom na jabatan, lakée jabatan, watée ka na jabatan ka hana meupat deuh. Roh talakée lé geutanyoe nyang galak geutanyoe. Han jeuet meulakée nyang galak geutanyoe bak Allah. Lakéelah bak Allah nyang galak Allah. Bék talakée nyang galak geutanyoe. Sabab meunyoe roh talakée ata galak geutanyoe hana galak Allah, udeb geutanyoe dalam dunia nyoe teubebani.